أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añárar aijjar episode or maze biyata zindigir bou zamair anbon adde, anbon hínore keéngorí hól goré de yíanor babote discuss goríyum. Biyata zindigir anbonore keéngorí hól goríbou yíanore hoibar agottí aññí ekká gorí maiyafua hoódde híbar hoddúr mortoba Islamor maze asé de, ar añárar somajor maze maiyafua íba hoddúr mozlum de, yíanor babote ekká goríyore hotá hoitam sair. Allah taala Kuran Córifor maze hoódde, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Suratur Rum. Ibá Kuranor uggúa ayat, ayat ibár maze Allah taalaye hoódde, ومن آياته, hoódde Allah taalar nicáni ókkolor bútotti, أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا, tuáñrar nofsor bútotti, tuáñrar bútottu tuáñralla bóliyore أزواجا, juri ókkol banaiyé, zuri ókkol banaiyé. لتسكنوا إليها, tuáñra hítarar hañsé cánti faibolla. وجعل بينكم مودة ورحمة, ar hé zuri ókkol hínor dormiyanor maze diyan cis banaiyé, مودة ورحمة. Mawadda mani the highest form of love, yani muhabbotor ebbe ala dorja wa mawadda. ورحمة, rahma mani mercy, yani rahmot. Bou adde zamair bútore rahmot adde muhabbot hoóde Allah taalaye foida goijjé. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Allah taalaye hoódde becók ere bútore báfe de héndilla koumolla bóliyore nicáni ókkol asé. Toi foila cúrut Allah taalaye hoódde Allah taalar nicáni, ومن آياته, tuáñrare hoóde zuri zuri banaiyé, tuáñrar bútottu tuáñralla zuri banaiyé de yián Allah taalar nicáni ókkolor bútottu. Ere hás gorí uggúa lofzor uore aññí ekká gorí te ebolla saidde, híba óiye de ki, من أنفسكم, من أنفسكم, yani tuáñrar bútotti. Ere diyan hotá asé. Ek nombor maze tuáñrar bútottu mani tuáñrar dhoil insán. Tuñí biya goijjó de híba bandi no, gulam no, tuáñr ailla no, tuáñr hédmotgar no, híba tuáñr dhoil uggúa insán. Tuáñr zeddúr dignity asé, morotfuar zeddúr dignity asé, uggúa family maze, uggúa couple maze, uggúa juri maze, héndilla maiyafuar héddúr dignity asé de híyan e lofzo íbaye buzadde, من أنفسكم, insaniyot, humanity adde dignity maze morotfua zen maiyafua yó hén. Hétolla maiyafua híbare bec tuñí zulum gorí nofaribá, híbare tuñí gulam yatoba tuáñr góror hammua héndilla etebar gorí nofaribá. E lofzo híbattu areggúa icára asé de hondilla, من أنفسكم. Yani Adam aláihis salatu wassalamore, Adam aláihis salatu wassalamor añdditti Hawa aláihas salamore banaiyé. Tóile yani tuáñrar bútottu híbare banaiyé de maiyafuare. Hé ammani maiyafua híba tóile tuáñr ekkán part dhoil. Tóile tuáñr bútottu zettót banaiyé híba tuáñr raham ar tuáñr muhabbotor kabel. Tuáñr zulum adde tuáñr ottisarir kabel no. Híyan ayat ibár maze من أنفسكم hoódde e lofzo ibáye buzar. Héndilla areggúa hádis córifor maze aiccé, رواه الترمذي وابن ماجه عن عائشة رضي الله عنه قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Subhanallah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "خيركم خيركم لأهله." Tuáñrar bútore manúic uba sobse behétor ziba nizor famililla beci behétor, yani nizor boulla beci behétor. Hér bútore, "وأنا خيركم," aññí tuáñrar bútore sobse behétor kiyólla, aññí familire bála bortau goré de hére sobse bála bortau goré ya, en hoói Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé. E hádis ibár maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ke hoódde, "Khairukum", tuáñrar bútore behétor, sobse bála insán uba, the best of you, tuáñrar bútore sobse bála uba, zibáye nizor bou, nizor family loire bála bortou gore, zeto bála bortou gore, héto híba sobse bála. "Wa ana khairukum li ahli." Hér bútore añí tuáñra bekkúnottú tuáñrar bála. Kiyólla añí añár family loiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde. Ar añár bouain loiyóre añí beci bála bortou gorí hétolla. Kiyólla? Híba zibá bála bortou goríbo nizor bou bibiaindór loi, fuain loiyóre, híba kiyólla bála insán óiye dé? Ella ze manúiccúa nizor bibi, zibá niki nizor life partner buli hoór, nizor háyator share, e share híbar loi zodi uggúa maincé bála bortou gore, no gore dé óile, híbaye híbar góror baáror manúic, society-r manúic, decór manúic, forosi loiyóre bála goríbo dé yíanor ki giya asé, ki biccác asé? Zibáye nizor fúañti táke dé uggúa manúic, zindigi gore dé, nizor zindigir maze háf háf córik óiye dé endilla uggúa maincór loi bálai no gore, híbaye baáror maincór loi bálai goríbo dé yían buzá no zar. Hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, tuáñrar bútore sobse bála uba zibá nizor bibilla beci bála. Hér bútore añí beci bála, kiyólla añí añár bibilla beci bála dé hétolla. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor entekalor agottú zibá last word hoiyé, e last word híba maiyafuaindór adde nomazor babote hoiyé. Ken hoiyé? "As-salah, as-salah, wa ma malakat aymanukum." Tuáñra nomazor ehtemam goijjó ar maiyafuain loiyóre bálai goijjó, bála bortou goijjó. Ibá óiye dé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ahéri niyacor agottú ze lofzo hoiyé, e lofzo híba. Híba óiye dé ki, "Wa ma malakat aymanukum." Nomaz adde ar tuáñrar átor maze ze maiyafuain táke, maiyafuaindór uore bála bortou goríbolla ze wosiyot goijjé, yían Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ahéri wosiyot. Héndilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uggúa mochúr khutba asé. Híba óiye dé khutbatul weda. Khutbatul weda mani, al weda mani añára zibá bye bye diwa, BYE, bye, goodbye di, al weda di, bidai di. E Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor khutba ibár nam bidair khutba. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame khutba ibá diyóre ummotottú bidai loi félaiye dé. Yáni añí ahéri zaiyum boi, ar tuáñrare endilla khutba di no faijjum. Hén hoi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hojot gil dé uggúa khutba dil, ahéri khutba. E khutba híbar maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hodin hás gorí rights or babote, fundamental rights or babote beci giya goijjé, concentrate goijjé fundamental rights or uore. Hér bútore ekkán point óiye dé ki maiyafuain. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, maiyafuain ókkol tuáñrar hañsé koidir dóil. Ken koidir dóil de? Mojbur. Kessú gorí no fare, zeilla niki uggúa ziyólor koidi ettú honókkan goríbar ektiyar no táke, maiyafua íbaye tuáñrar hañsé aiyóre héndilla koidir dóil. Yáni híbar honó ektiyar nái, tuñí óiye de híbar in charge, zimmadar. Morotfua óiye de nizor bour zimmadar. Hétolla tuáñra fastausu bihinna khaira, fattaqullaha fin nisa wastausu bihinna khaira. Hóde maiyafuaindor hók maze tuáñra Allaré dhoro, Allar takwa rakó. Maiyafuaindore zulum no goijjó, wastausu bihinna khaira. Ar tarare hámica balai goró, tarar loi bala bortou goró. Te ibá hondilla khutba, ze khutbar maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame lofzo lofzo Allah Taalare goba banaiye, "Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad," en hoi hoi lofzo lofzo Allah Taalare goba banaiyore ahéri khutba di giyé goi de. E khutba híbar maze beci emphasize goijjé de hér bútore ekkán uggúa point, maiyafuaindor rights or babute hoiye, yáni maiyafuaindore zulum no goron, maiyafuaindore balai goron, yíanolla beci Rosulullah sallallahu alaihi wasallame wosiyot gori giyé. Maiyafua hóde híba hás gori añárar society otóba ze honó Muslim society maze maiyafua hóde híba beci sacrifice goróiya, beci kurbani goróiya. Maiyafua hóde híba morotfuaindóttun aró strong. Hétolla Allah Taalaye maiyafuaindor hé side or maze en hodin zimmadari diye zin morotfuaindore no de. Ken? Maiyafuaindor kurbani in hodin loti cúru ó, zedin niki híbare biya der. Biya der de hédin zindigi bór fúañti táiye cede, ma, baf, bái, boin, egna, guccí, samaj, yabade guccí, in bekkún sári ore zamair hañsé zagói. íbattú hondilla ekkán dilor maze ki táke, hóuf táke, dhor táke de ken, mor zindigigán óne mumikká zane bángi zagói, more duk dene, zalane, náki cánti de, muhábbot gore ne náki noforot gore, héndilla hodin perecani ókkol dilor maze loiyére hore zagói, ar uggúa alga morotfuar góror maze zagói, ar uggúa alga guccí, alga susaitir góror maze zagói. Yián tuloti maiyafua híbar kurbani cúru. Kiyólla maiyafua hoóde íba beci strong de hétolla, maiyafuaye híbaye híyan bordac gorí faribó de hétolla, híbar guccí sáriyoré zamair góror maze aái zaibolla bóliyoré híyan híbar bákor maze raikké. Héndilla maiyafuaindóttu mace mace hodún biyaram asé, ziyánor maze bout dhoilla híbattú feelings ókkol ó, pains ókkol ó, héndilla zibá fua óibar pregnancyr giya raikké, híbayó Allah taalaye maiyafuaindór hé bagor maze raikké, kiyólla maiyafua híbaye híyan beci bordac gorí faribó de hétolla. Uggúa maiyafuaye pregnancy thaimor maze 9 mac foijjonto pregnant táke, yáni hámel tákiyóre, e 9 mac hín hondilla suffering, dukkór hálot, híyan ze maiyafuattú héndilla pregnancy óiye híbaye zane. Yá baade abbar fuain delivery on, yá baade abbar fua híbare falon, cóñçor tuloti 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, zindigi bór ei ciz inor tension bafottún aró maattú beci luwa fore. Kiyólla maiyafua híba híyanore bordac gorí faribó tolla Allah taalaye híyan íbar hókkor maze diyé de, tóile yián susaitir maze maiyafuaindór kurbani. Tuñí añí, yátoba tuáñr sukor maze zedún manúic bazer, ín bekkúlun maiyafua híbar dukkór tolottú aiccé de héndilla hodún manúic. Tóile maiyafua híbar ehteram tákon sa fottíkkán susaitir maze híbare gulam adde bandir dhól goríyoré estemal gorón nosa. Yá baade Islamor maze maiyafua uggúar hoddúr kodor goijjé so, hoddúr kodor raikké ken, zeéñtte maiyafua híba zerfua accíl, héeñtte bafolla bóliyoré jonnotor doroza kúille. Ar maiyafua híba zeéñtte maa boinné, héeñtte fuaindólla bóliyoré híbar théngor tóle jonnot raikké. Ar maiyafua híba zeéñtte bou boinné arekzonor, héeñtte zamair imanor eddókore fura goijjé, en hoiyóre hádisor maze aiccé. Tóile maa boinle e maar théngor tóle jonnot, híba zodi zerfua bonedde óil, zeéñtte zerfua accíl, héeñtte bafolla jonnotor doroza kúille, zeéñtte bou boinné, héeñtte zamair eddók imanore híbaye fura goijjé. Tóile maiyafua hoódde híba héen uggúa mortoba ola, kodoror hókdar insán, zibá añárar susaitir maze hás gorí beci mozlum. Kiyólla mozlum de, hás gorí maiyafuaindór bútore ziín bou boner hín. Yaró hondilla maiyafua híba to gór, bari, bái, boin, maa, baf, samaj, guccí, bekkún eriyóre hóore górot aái zagói. Hére ki goré ehón zamaire foóila cúrur maze maiyafuare mohórana diya foittó zagar maze maiyafuaye mohór diyóre uitare biya goijjé, begar ittare. Mohór hítare diya foijjé, kiyólla yá nezam héndilla ói giyé gói añárar susaitir maze. Mohór maiyafuare dede no, maiyafuaye uitare dede, begar ittare. Dui nombor maze híba zettót maze bou boni goille, uite dil de bou, ita maiyafuar bor góttu dil de 10 lak, 20 lak, 30 lak tiañ hín, kessú héntu eddók híbare de féla foijjé mohóranar tái, ar eddók loiyóre te ki goijjé, hoddin fán bála gorí fan háiye, motorsaikel loiye, yá baade biya cádir are mafelore dum dam goríyore biya cádi goijjé, macor bútore tiañ gún fura giyói. Yá baade híbare zala cúru. Óri tottú Saudi Arab bái dúa asé de no, hítare telifón gossé na. Óre sasa, Malaysia sasa asé de no, hére telifón gossé na. Pakistanor maze iín asé de no, hére telifón gossé na. Yá baade kurbainna gor to, kurbainnar thaim aile, hoto tabattú uggúa kurbainna gorí losé na. Yá baade iftarir thaim aile, hoto boainde hoto boro góttu iftari ane, óri tui nuaribi ne. En hoi hoto dhaikka zalani yá híbar uore cúru óiye. Zeéñtte híbar bafe thiañ dil de, e thiañ hín itattú furai giyé goi. Yá baade aró beci mozlum de, maiyafua híba hóuro góror maze uggúa bandir dhoil ói zagói. Híbattú zamair hoór dua fore, hóuror hoór dua fore, hórir hoór dua fore, yá baade aillalla báranda fore, nizor fuain suainó fala fore, ancto nozon fuain táke híinó fala fore, yá baade íbare ebbar non cóce ebbar zalar, nonone ebbar zalar, diyore ebbar zalar, hóore ebbar zalar, uite ek hotá hoór, uite ek hotá hoór. Tarfore fottí dhoilla, yáni pressure ókkol, e maiyafua híbar matá uore aiyóre, maiyafua híba lasottú beci dhoóñr mozlum boni táke. Yián óiye de ki añárar somajor fottí dinna zindigir mamela. Maiyafua hoó de híba añárar somajor maze undur dhoil ói giyói. Undur mane ki? Undur mane ken? Undur hoó de híbare no kuñri de fare, no bilai de fare, no gura fuainde de fare, no aillai de fare. Óre isimit danor thalot giyé héçe giyé tuáñr aillai duñrar, óre holat giyé héçe gór muzure duñrar, óre bilor maze undur uggúa gat goijjé héçe dóri ar hon maincé duñrar, óre rastar dikké fuainde duñrar, góror dikké bilai duñrar. Ei undur hoó de híba héndilla. Ei maiyafua hoó de híba yó, híbar situation ó añárar somajor maze ehón undur dhoil ói giyói goi. Entú hóriye hoó, hoó de, óri, tor borottú duwa durus gora, durus gora no anibi né? Yá to bái háli ate ken ali, en tha hoi, hóre zatka di giyé goi, yá bade nonon uggúa accíl, híba yá yóre ar hoó de tui en one side loi añáre ken no dili, óre non cóce uggúa accíl, híba ekkán hór, yá bade, diyor accíl, hoó de añár hór ekka babi dui disse na, iín ó hór. Honíkkattú hók nái bou íbare zalaibolla, serof híba nizor zamair hók, zamair hédmot goríbo de ar honíkkar hédmot no. Zodi uggúa dhoóñr family, family maze system táibolla, hóriye kessú híbare hame tame araile, yáni góror system olla, héddur faribó de hórittú honó hók nái bouwore zalaibolla. Bouwottu durus kuram aibolla, yátoba hítara boro góttu thiañ anaibolla, óre Saudi Arab, Dubai híbar bái endore telifón goraibolla, héndilla honó hók nái. Serof zamai ezzonottú cúndor gorí songsar goríbolla, cúndor gorí óre zindigi goríbolla, héddur zamair hók asé de. Híbattú kessú magaibolla, yátoba híbare hínolla zalaibolla, héndilla hók honíkkattú nái. Yá bade goitte, goráite, goráite bou uggúa aníyore híbare ham bekkín gorái bade diyoror short pant uddá ken duwaba, kessú kessú family maze héndilla añárar hañsé cekayet ókkol aiyé. Diyoror short pant uddá duwaba de, héndilla maiyafua hoó de íba mozlum no, gór ainno de no, híbare tuáñr zindigir córik, yáni jibon sáti, life partner, tuáñr zindigir maze zeddur tuáñr share asé, 50% share maiyafuar asé. E life partner banaiyore ainno de, híbare bandi ainno de no. Kuran Córifor maze uggúa ayator maze, ayator uggúa part, "وعاشروهن بالمعروف." Tuáñra maiyafuain loire bála bortou goró. Bála bortou mani ken? Hítarar loi endilla treatment, endilla mamela goró de, zendilla mamela tuñí areggúa maincé nizor loi goríbolla só. Yián báfi saá foribó de, aññí zodi honó góror maze bou bointam, añáre hítaror góror maincé endilla, añára zendilla bortou gorír maiyafua íbare, héndilla bortou zodi añáre goillé aññí bordasto goittam né, añáttu gom laito né, héndilla báfiyore tuñí tuáñr loiyore areggúa maincé zendilla mamela goríbolla só, héndilla mamela tuáñttú yó tuáñr bou loiyore, tuáñr femilittú tuáñr bou loiyore gorá foribó. Toi bála bortou mani ki? Tuáñr zuban cúndor ówa foribó, tuáñr fiyal cúndor ówa foribó, yá bade tuáñr cókol cúndor ówa foribó. Tuáñr zuban cúndor mani, híbar loiyore hotá hoibar cómot maze adoror hotá, muhábbotor hotá, yátoba normir sáte hotá hoó foribó. Doro gorí no, jejjeçaiyore no, getgeçaiyore no. Kiyólla getgeçaiya hotá, getgeçaiyore honíkkare bát háito hoilé udda gom no lage. Héndilla fiyalor maze, tuáñr lorasora, tuáñr has harbaror maze, híbar loiyore bála bortou gorá foribó. Yá bade tuáñr cókolor maze, tuáñr cókolor maze ken, ehón hondilla ói giyé goi, añára zedún bálai así serof, añára nize no gorí, bálai hín bekkún añár bouwa óibolla aññí sai. Yián mani ken, aññí nuwas foróttar maze neçi táki bouwore hoóidde to óri nuwas fossé na. Aññí ettótto bena fán fán cuñça hái, yá bade bouwore hoóidde óri tui yián gossé na. Yá bade aññí dine din bór rasta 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 gúri gúrat táki, bouwore hoóidde tui fuain kán no sós, fua óre forit kela foijjé, yátoba fua fúñçot kela imme, en hoiyóre añára bekkún bouwore waibolla sai, nize noi, héndilla no. Yá bade nize seder beder suinda muinda ói táki, bouwore hoóidde hondilla hámica hañzi mazi táiyore hoinna boni táibolla. Tuñí seder beder ói táikko, bouwore hoinna banaito sailé no faribá. Tuáñttú yó dula boni táa foribó, toi tuáñr external feature, yáni baáror cókol tuáñttú yó cúndor boni táa foribó, zeéne bouwottu tuáñre gom lage. Kiyólla tuñí yó tuáñr bouwottu uán sóo deki, híba cúndor cúndor hañzi tazi óre hoinna boni tákon. Yáni híbar loiyore mut hotá, "وعاشروهن بالمعروف", yián hoódde ki, tuñí híbar loi endilla bortou goró, zendilla tuñí areggúa maincé tuáñr loi bortou goríbolla só. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor eggúa hádis. عن أنس رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم: ما كان الرفق في شيء إلا زانه، ولا نزع من شيء إلا شانه. Hádis ibár maze, ibá uggwá am hádis, general hádis. Hádis ibár maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ekkán methodology, yáni ekkán manhaj, yátoba torika asé, ze hono hamoré goríbolla. Yían óilde ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torikar bútore fottikkán hamoré normir sáñte gorón. Fottikkán hamoré maincór loi mamela ók, diya tuwa ók, hotábattára ók, zedún ciz asé, inore normir sáñte gorón. Hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, "ما كان الرفق في شيء إلا زانه." Hoódde hono cizor maze hoódde tuñí normi, yáni softness, normi goijjó de óile, normir sáñte ektiyar goijjó de óile, إلا زانه, hoódde yíanor maze hoódde zinot táke, cúndoijjai táke, ciz yían hoódde cúndor ó. Ze zagar maze tuñí hoódde horahori goríba, hé zagar maze ciz hoódde yían cúndor no táibo. Hétolla maiyafuain loiyóre bortou gorár maze yó zeéne fare eéne normir sáñte bortou gorón. Hotábattára ók, tuáñr zubanot, fiyalot, cokolot, fottikkán cizor maze normir sáñte gorón, yían óilde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika. Añí añár hotá cúrur maze hoiyí, Hawa alaihassalamore Adom alaihissalamor añddittú banaiyé. Héçe ekkán mesal asé de, hoódde añddi ziyán, cáittanor añddi hín beha táke. Hínore beha asé de, hé durar maze hefazot gora foribó, hínore zodi beci uzu goittó saile báñgi zaibó goi. Hétolla maiyafuain hoódde hínor mesal ó hoñsir dóilla, hoñsi. Sibile ros neile, sibile ros neile, yátoba lemur dóil, orange. Sibile ros neile, beci sibile, héntu tita neile. Yá yó cáittana añddi. Ziyán zeddúr asé, héddurar maze hefazot gorí raká foribó. Yáttun aró zodi añára beci uzu goittó saidde óile, ekkubare tháñ gorí báñgi zaibó goi. Endilla uggwá cáyere, híbar uggwá céeror maze ekkán mesal diyé de, hoódde maiyafuain hoódde iín hodda futir dóil. Tuñí hítarare beci dóitto saile dáibo goi. Dóitto no saiyó, tuáñr dhuar maze aiyóre, tuáñr handó uore aiyóre cúndor gorí boibó goi. Hodda futi hoódde híin ó dóitto saile dá goi. Yátoba zodi tuñí nizam mari táile, cúndor goríyore thánda gorí táile, tuáñr handó uore aiyóre boibó goi. Toi yá yá maiyafuain hoódde iín tuáñr bou hoódde íbare tuñí beci sabito saile híba dáibo goi. Héndilla tuñí zodi cúndor gorí izzotor sáñte, ehteramor sáñte zodi ki goijjó de óile, bortou goijjó de óile, héttar maze híba tuáñr handar maze dóriyore zindigi bór táibo, incállah. Mut hotá, maiyafua hoóde íba, yáni zettar maze tuáñr bou bonibó, híba tuáñr zindigir cíyari. Híbattú ek cíyar, tuáñr ek cíyar, dui cíyar ze zindigi, life partner, hétolla life partner e hoóde. Tóile híbare tuñí tuáñr loi zeéndilla bortou goríbolla só, héndilla tuáñttú yó híbar loiyóre bortou gorá foribó. Híba tuáñr bandi no, híba tuáñr górolar bandi no, tuáñr mar hórir bandi no, hórilla bóliyóre ham uainno de no, tuáñr gór bái boinain, yá bade nonor, nonsoc, diyór, bous, iínolla bóliyóre bandi ainné de no. Hétolla híbare ehteramor sáñte, normir sáñte bortou gorá foribó. Yá bade, iín aññí mukoddoma hísabe hoiyí de, añárar main hotá ehón aiyér de. Yá bade tuáñr cádi-cúda zindigit, yáni tuáñr marital life or maze, biyata zindigir maze, bou zamai zodi anbon ódde óile, anbon híbare hól gorónnan telak foila choice no. Telak hoóde íba Islamor maze be last choice. Ahérittu ebbere nehayot no farile héttar maze telakor ektiyar goré de. Yá bade e cádi-cúda zindigir, biyata zindigir, bou zamair anbon ókkol iínoré keéngorí hól goré de, uggwá Kuranor ayator maze aññí onoráre ehón tofsilor sáte boyan goríyum. Ayat íba óilde Sura Nisar ayat. Hás gorí Islamor maze maiyafuaindor right ore, yáni women right ore beci hefazot goijjé. Ze tará eén hoó, Islamor maze maiyafuaindore equal right no de eén hoó, manúic hín jahel, hítarattú Islamor babute knowledge nái de hétolla tará héndilla bodgumani gorédde. Islamor maze maiyafuaindore endilla right diye, endilla right diye, hatta ki Kuranor maze uggwá guñça sura, lamba lamba sura ókkolor bútore ziba Sura Nisa buli hoó, maiyafuaindor namor maze asé, zibar maze hás gorí maiyafuaindor rights or babute discuss goijjé. E sura híbar uggwá ayat, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. Yar baador ayator maze hoódde, وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. Añí guñça ayator tofsir no goijjum, kintu héçe ziín morotfua de maiyafua, bou de zamai, anbon óile, e anbon híinore hól goríbolla bóliyore foóila steps ziín asé, híin e Kuranor ayat edunúar maze boyan goijjé. Añí hás gorí e híinore point out goríyum de, detail hoiyum de. Foóila cúrur maze ayator maze hoódde, الرجال قوامون على النساء. Maiyafuaindor uore morotfuaindore in charge banaiyé, yáni zimmadar banaiyé. Tóile zimmadar bananor mani eén no de ki tuáñre maiyafua híbare zulum goríbolla authority diyé híyan no. Tuáñre maiyafua híbare zulum goríbolla, híbar loi nainsafi goríbolla, híbar loi mone hoó de héndilla bortou goríbolla ki diyé de no, zimmadari yátoba tuáñre héndilla authority tawin diyé de no, bolke híbar hefazot goríbolla, híbare saásita goríbolla, yá baade híbare cánti dibolla bóliyore tuáñre ki diyé de, authority híyan diyé de. Hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádisor maze asé de, كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Tuáñrar bútore fottí ekzon hoó de zimmadar, leader. وكلكم مسؤول عن رعيته. Kiyamotor din tuáñra fottí ekzon leader de, hé hítar leadershipor uore hítattu sual óibo. Yá yó bou zamair bútore zamai hoó de híba bouwor uggúa leader, yáni in charge. E hétolla híbattí kiyamotor maçor maze nainsafi gorédde óile ciz yíanor sual óibo. Yá baade ayat aró lamba asé, ehón añára main pointor maze aiyí. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. Maiyafua de morotfua duwá du góror manúic. Hétolla duwár tobiyot di dhoilla. Hár cizor maze match óibo, borabor óibo bóli honó hotá nái. Hétolla bou zamair bútore anbon hodin ói táke. Anbon ón mani yián no de ki maiyafuare baijjai lus gorí dilam. Hóriye fiça der, ontu zamaiye fiça der, taráttu bol foille uti aiyóre arek fiça der, héndilla goríyore maiyafua híbare baijjai lus gorón, yián Kuran Córifor hélaf, Islami córiyotor hélaf, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zibar ummot boniyore añára fokór gorír, híbar torikar hélaf. Tóile morotfua de maiyafuar dormiyanor maze zodi ki ódde óile, anbon ódde óile, foóila cúrur maze tinnúa step deháiye. Ekkán goríba, yían no faror, arekkán mumikká zaiba, yían no faror, arekkán mumikká zaiba. Foóila tinnúa step deháiye. Ek nombor maze hoódde, واللاتي تخافون نشوزهن. Hoódde maiyafua zodi ekká beci datal ódde óile, beci tuáñr loi mani biyadofi goródde óile, tuáñr cádi cuda zindigir namuwafek, namunaseb héndilla ham gorédde óile, héttar maze فعظوهن, foóila cúrur step. فعظوهن, hítare advice them, tarare hoódde tuáñra nosiyot goró, yá baade íbar loi dialogue goró. Yá mani ki? Morotfua de maiyafua zodi anbon óiye de óile, ken anbon óiye de? Eddin maiyafua uwa no hoiyóre boro górot giyé goi, yían zamaiye no sar, zamaiye hoódde ki tottú zaite añáre hoi za foribó. Toó maiyafuaye no hoi giyé goi. Tóile maiyafua ite suk tuk lal goríyore háñzoinna góror maze boi táikke, uba aiccé motor. Dah, muúntu ziyán faiyé, dhouwa faiyé né, sijjadar uwa faiyé né, decci faiyé né, kursi faiyé, no sa, loi mari diyé. Báiyain, yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika no. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika ziyán Allar ottu ainné, híyan óiye de honnán, ere Kuranor maze asé yá. فعظوهن, foóila tarár loi dialogue goró, maiyafua loi. Ken dialogue goríba de? Toré no añí hoilam de, tui hóur górot geli, hóur góror maze, sorry, boro góror maze zaile añáre ekká hoi zaic hoilam de, maiyafua hoódde no, añí no hoi zaiyum, yátoba hoi zaiyum, honókkan hoibó to. Tóile maiyafua zodi hoódde, accá thík asé, muúntu ar no zaiyum, muún samnettu endilla zodi añí baforot gele, añár borot gele, añí tuáñre hoi zaiyum. Tóile mamela hótom. Híyanolla bóliyore suk tuk lal goríyore ubare mon mozin fiça don, yián Kuran Córifor hélaf. Héndilla arekkán mesal, fua uggúa atikká hoçé foijjé, fúñçar laimmé. Yáni zamai hamot gilgói, bouwe fuare ikká dur diyan no raké, fúñçar laimmé. Ela untú hamottú aite yáte barasattú bafe deikké. Untú fuare piça, boure piça. Hín Islami torika no. Islami torika óilde boure aiyóre age híbar loi dialogue gora foribó. Endilla fua ibá eçé giyé de deikké añí, tui no sos ká. Otóba bouttu ekkán reason táibo. Añí etolla sai no fari, yátoba añáttu fua uggúa loi dua di accílam, yátoba fua uggúattu beci ocúk, yáto en, héndilla ekkán reason táibo. Honó hotá fusár no loi ekkuare mara cúru don, yián Islami torika no. Hétolla age aiyóre maiyafua loiyóre, فعظوهن. Ítarar loi dialogue goró, hoóa-hoói goró, buzábuzi goró. Yar bade zikká tuáñttú nosiyot gora fore, héndilla nosiyot goró. Salonor maze nun bec óiye, marijjó dósi óre, yián ham óil niya. Tuñí aiyóre hoó maiyafuare, salonor maze nun ká bec óiye, maiyafuaye hoibó, "Accá, thík asé, aidde giyar maze, aidde baró salonat dile nun hom diyum, moloit hom diyum, mane ódode gorí diyum." Halas, mamala hótom. Yiánolla bóli óre, mamalaré lamba gorí óre, ekkuare kut hañsari za fore de, héddúr mamala no. Hétolla foila step or maze فعظوهن, maiyafua loi zodi tuáñr namuafek ham goródde óile ítarar loi dialogue goró, hoóa-hoói goró, buzábuzi goró, ítarare nosiyot goró. Second step, tuáñr hoóa loiyóre no gutar, tuáñr waz loiyóre no gutar. واهجروهن في المضاجع. Hítarar loi hoóde bisán alok goró. Bisán alok gorón mani areggúa bour fúañti zodi bar kúlile táito zaibólla no. Yáni góror bútore tákiyóre, ek rumor bútore bisánot no táikko. Yáni bou zamair hodún relation asé de, relation hín no goijjó. Milmilap hás gorí, híyan no goijjó, bisán alok goró, hoddin fán. Foila cúrur maze, ibáre tuñí nosiyot goró, nosiyot nor, bisán alok goró, yián dui nombor. Tin nombor maze hoódde, واضربوهن. Hítarare, zodi tuñí bisáno alok gorí saiyó, maiyafuar fúañti, bour fúañti no táiyo saiyó, ham yíane yó nor. Ehón ki gorá foribó? واضربوهن. Hoóde tarare no duppa fán maro. واضربوهن, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zibá khutbatul wida hoiyé, ei híbar maze asé, واضربوهن ضربا غير مبرح. Yáni no duppa fán, mariyóre untú suk nelai féler, untú oñl báñgi féler, untú théng báñgi féler, héndilla no, yáni dóro uggúa miswakor bari mare, uggúa holomor bari mare de héndilla, age héddur loiyóre tuáñra maiyafuaindóre maro. Ibá ze asé, foila dehái de hér bútore, tin stepor bútore last step. Foila nosiyot goró, dui nomboror maze bisán alok gorí so, tin nomboror maze híbare hoóde no duppa fán goríyore maro. Tóile no duppa fán goríyore maille ehón yián ham óibo né? Kiyólla mara fore duppaibólla no. Hás gorí maiyafua hoóde ibá tuáñr uggúa hamsafar. Yáni tuáñr jibon sáti híba yó tuáñr borabor uggúa maiyafua. Híbattú tuáñr zeddúr dignity, híbattú yó héddur dignity asé. Tuáñr zeddúr right, híbattú yó héddur right. Hétolla híbare zodi tuñí maille híbaye dubbattún aró beizzoti faibó de, yíanor giya loiyóre híbaye ze ekkán hórafi tuñí tháaror yían ar no goríbo de. Ziyán tuñí nosór, yían no goríbo de, beizzoti faiyóre, hámaha híbare duk faiyóre, tuáñttú buraittú ana foredde héen no kiyólla. Uggúa maiyafua, zibáttu fañssúa fua óigiyoi goi, fañssúa fua óiye de híba homot 20 30 bosór, héilla maincóre mari mari ruzu gora fore niki? Asole marattún aró, marar maze duk fattún aró beizzotire híbaye beci ki gore de, maiyafuaindóre gairot gore de beizzotire. Yáni maille beizzoti óibo, e beizzoti yíanor beci gairot gore de. Aijja mariyóre ibáre ekkuarentu han fári don, yátoba nakottú ekkuare nak fári don, oñl báñgi don, ya suk nelai felon, yían no. Te tolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, فاضربوهن ضربا غير مبرح. Duk no fade héndilla. Ibáttu pain no de héndilla tuáñra maro. Yá bade areggúa step ot. Ibá areggúa ayator maze, وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. Ibá areggúa step ot aiccé de yá. Foila cúrur ayator maze tinnán hoiyé. Foila cúrur maze dialogue goró, nosiyot goró. Dui nomboror maze bisán alok gorí so. Tonor híbare no duppa fán mariyóre gairot do. Accá, yían loi yó nor. فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. Itaró maiyafuar boór góttu uggúa murubbi dhahó, morotfuar boór góttu uggúa murubbi dhahó. arbitrator. Maiyafuar borottú uggúa, morotfuar borottú uggúa murubbi dhahiyóre tarár bútore reconciliation, yáni eslah goríbolla só, milai dibolla só. Zodi foóila tin yían ham no goré, ehón last step, areggúa step ot aiccí de, íba óilde ki, ehón góttu etodin fán mamela bútore, family r bútore accíl, bou zamair bútore, yá mamela family r bútottu hoçé giyé goi, ekka goríyore boro gór foijjonto giyé goi, morotfuaní morotfuar boro górot, maiyafuaní maiyafuar boro górot, e saidottú uggúa murubbi, o saidottú uggúa murubbi aníyore dini zonore milai dibolla só, reconciliation or hotá. Yá baade Allah taala ye hoódde, "إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما." If they want reconciliation, ítara zodi reconciliation saádde óile, yáni mili zaibólla saádde óile, Allah taala ye hoódde yíanor toufik dibo, tará dini zonor dormiyanor maze, bou zamair dormiyanot. Kiyólla bou zamair dormiyanor maze Allah taalar beci rahámot asé, tolla Allah taala ye hoódde, tarár bútore Allah taala ye milai dibo. إن الله كان عليما خبيرا. Accá, ehón foóila ayator maze tinnán hoiyé, ítarare advice gorón, yátoba bisán alok gorón, yáto duk no fafán mariyóre gairot don. Yá baade areggúa ayator maze arekkán hoiyé de yían ki, eçé hottú uggúa arbitrator, eçé hottú uggúa arbitrator, dinúare aníyore tará reconciliation olla bóliyore tuáñra kucíc goró milai dibolla. Yían ónor, ehón aiyér de telakor mamela. Hétolla bou zamai zodi anbonot dóile, héçe foóila cúrur hól, foóila cúrur solution, mariyóre kuare báñgi don yían óno, ekkubare telak diyóre thaikka ói tákon yían óno. Step by step, step by step, iín óilde Kuran Córifor criteria ókkol, keéngoríyore marital life disputes ókkolor añára solution tuaiyum. Incállah añára Yá añára telakor héddur foóñssi. Ehón telak keéngorí dede? Telak ekkubare tin telak diyóre añáráre thaikka ói zagói. Ekkán aiccé guccá uiththé néki? Hé, ene tin telak diyóre thaikka ói zagói. Yá baade ehón ki goríbo no goríbo, ki goríbo no goríbo, íte kul no fa. Tóile hétolla telak diyóre maincóttu abbar nadamot uthá no fore fán, regret gorá no fore fán, afsus gorá no fore fán, telak dibar hodún sunnoti torika asé, ziín incállah añára aiyédde añárar episode or maze boyan goríyum. Toi ahéri uggúa hadis, ibá loiyóre añí añárar aijjar episode ore hótom gorí diyum. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uggúa hadis or maze hoódde, ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط بيده ولا امرأة ولا خادما إلا أن يجاهد في سبيل الله وما نيل منه شيء قط فينتقم من صاحبه إلا أن ينتهك شيء من محارم الله فينتقم الله تعالى. فينتقم لله تعالى. Hadis ibár maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis. Hoódde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, Rosulullah sallamor át mubarok loiyóre hono insanore no mare jihadot baade. لا امرأة ولا خادما, no hono khadem, yáni hédmot goróiya, yátoba ailla muzur hoile hoó, kintu Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor khadem hoódde yían maze, hadisor maze. Hér bútore añárar ziín khadem, yáni ailla muzur asé, híino asé, yátoba góror goróni asé, híino asé. Hoódde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame no honotte nizor áte nizor bibire maijje, no hono uggúa khademore maijje. إلا أن يجاهد في سبيل الله, kintu jihador maze, jihador maze yían hoódde alok hotá, kiyólla héçe kafer ar musolmanor jihad odde hétolla, yíanor hotá no. Toi yían hoódde saidde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame honotte hono uggúa bibire adde hono uggúa khademore no mare. Ói añárar somajor maze ziín sole ehón, bibi aindóre ettán aince cóñço cóñço hotálla, sal no not bec óile, yá bade kéti kurar maze goru golile, fua uggúa fuñçar lamile, ekkuare baijjare luz gorí don, yían Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torikar sokto hilaf. Hétolla maiyafua hoóde híbare keéngoríyore sola foribó de, maiyafua hoóde híba hondilla kodor dan de, yían Kuran hadisor maze asé, yíanottú saiyóre añárar somajor yó hé torikar uore eslah gorón nan munasib. Tóile eddúr loiyóre añárar episode hótom óiye. Baki bou zamair anbonor ahéri hól, yáni talak, híanor babote ar talakor zibá sunnoti torikar talak asé, zibár maze zamaittú abar afsus gorá no fore, hé torika híbar babote incállah añárar aiyédde episode or maze hotá hoiyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.